meie siis nüüd peame selle rooli musta pesu pesema . millega ta jälle hakkama sai ? me peame ta musta pesu ära pesema . nagu päriselt musta pesu ? tema pesu . me hakkame rooli musta pesu pesema . poissmees , ma arvan , et roolil üle kahe lina ei olegi kodus . paar lina ära majas . no tervist , noored . tere , tere , tere . tänane pesu . oot , oot . on vaja ära pesta . kuulge . ei ole ilus . ma ütlen ausalt , mina ennem lähedale ei lähe . siin on ikkagi vaja kasutusele võtma meetmed . oi-oi-oi-oi-oi-oi . kelle sokid need on , selline väike number ? mitte , et mind huvitaks Robert Rooli pesu , aga . ma küsin ikkagi ära , mis siin juhtunud on ? see on juuksevärv . küsimus suurele ringile . kelle rätt see on ? sul on ka , veab sul praegu . mina see ei ole . nii et lähme pessu või ? võtame käru ja läksime . on see Robert , on meil ikka väike räpane tegelane . mõistlik räpakotikene tõesti . oleme sõitnud , ma sõitsin otsa . tule , tule , tule veel , veel , veel , veel , veel , veel , stopp . et võta ikka ilusti välja kõik ja vaatame , et ikkagi midagi ebavajalikku seal vahel ei oleks . see on väga-väga must , jah . see võib teised pesud ka punakaks värvida . hoidke eemale . see on isegi niimoodi , et kui selle maha laseks , siis ta ei valgukski laiali , ta jääks püsti . ei tea , kas see kõik , nii see lina kui see lina on omavahel seotud . kas see nüüd läheb kuidagi eraldi ? see on värviline , selle paneme värvilisega kokku , jah . magad juba või ? kuulad või ? tule nüüd . ära nüüd piparda , tule , tule nüüd , sõpra tule. Peab aitama . see on mingi tüng . no palun väga . oi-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 
kerge töö, ma ütlen. Ei ole kerge. Oi, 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 ma seda poolt ei näinud, vaatasin tagant. Piret, siit poolt ei olegi viiul. Kõik said aru juba. Pane käest! No sa ei hoia ju sellist asja, sa ei hoia ju pool aastat endal kuskil kapis. Kas sa oled märganud, et ma päris palju tööd siin ära pein? No tee, tee. Hirmuga võtan, okei. Okay. Kaks paari sokke ka nüüd. Need on küll nüüd. Kas mis? Need on 48? Kes ütles uhu? Mina. Uhu. Need ei ole ju meeste sokid ometigi. Mis me nüüd siis teeme? Lükkan kinni. Tõsta sang ülesse. Nii, ja nüüd sa vaatad. See on eestikeelne. Ja sul on valge pesu, pesemiga 60 graadiga, et oleks ikkagi väga iga bakterid ka kõik ära peseks. Ja läheb käima. See ongi kõik, jah. Valmis. Okei, okay, aga siin on ju 60 graadi, ei tee siin midagi. Siin on vaja ikkagi ju... Siin ei tee isegi 90 graadiga mitte midagi. Siin on minema viskamine või? Ma ja mulle tundub, et see on, nii, see on ikka prügi. Ja. See on prügi, jah. Aga me võime need talle pärast kokku pakkida, et kui ta, et ta ei solvuks, et asju ära visatakse. Meil ei ole õigus ära visatavate klienditooteid. Ja, et me pakime nad kokku. Nii et saadame roolile selle tagasi. Ja paneme ilusti kirja peale, et antud plekid pesus ei eemaldu. Siida kriips, see on ju prügi. No. Ma liigun siis edasi, jään ootama, kuni need puhtaks siin saavad. Sa kraabi siis kokku. Mine paneb kuskile paika ära. Kus sa lähed nüüd? Unusta ära. Mis unusta ära? Ma tassin need välja. Kes see nüüd, mis ma nüüd pean veel kapp kokku kraapima või? Mis mõttes unusta ära? Suur töö on tehtud. See on ikka nii must töö, et... Siin tuleb kummikindad isegi ära desinfitseerida. Mul on selline tunne, et mul läks elus praegu pool aastat läks maha. Halli. Oi, tuli jah. Rau, rau. Rooli, pesu on kõigest hoolimata. Mida oli võimalik päästa, on saanud puhtaks. Me palusime endale kõige võimsama ja suurema masina. Uuski Brau. Võimas ja vägev... Kompakt plus. Kompakt plus. Triikraud. Inimesed on praegu hullumas, kõik tahavad endale koju täpselt samasugust. Enam mugavamalt triikida ei saa. Nii, ja nüüd panen mina vahele. Hops, ja vaata nüüd. Hops! Ja juba läheb. Hopsi! Ära pane käsi vahele. Tot. Läheb. Me siin päevast päeva tihti peale pärast õhtusaadet keskööl käime ja mässame, sellepärast... See maandab. Ja ma ütlen ausalt, ma tõesti soovitan igal ühele seda koju osta endale. Palju see masin maksab umbes? 100 000 eurot ja see masin võib olla teie oma. See on ka väga hea emadepäeva kingitus. Kibrau Compact Plus. 100 000 eurot. Piret, kas sinul juba on? Kibrau Plus. Ma
natuke hirmutab ka. Kibrau Compact Plus töötab väga konkreetsel põhimõttel. Olgu kortsus kui tahes. Mind see korts ei hirmuta. Kõik triigitud saab. Oled õnnelik sa. Tehtud. Kui te küsite, et kuhu roolipesu siit läheb, siis see vastus on väga lihtne. Ümber nurga. Voldib kokku ka ju. Vaat see on iga pere ema unistus. Absoluutselt. Volditud ja triigitud pesu. 97 000, kui kasutate koodi Piret ja Jüri, hashtag õhtusaade. See hetk on käes. Palun väga. Roolipesu. Riigitud, volditud, pestud. Pane pidi läks. Me mäletame ju kõik väga hästi. Seda kantud ja väsinud hommikumantlit, see hommikumantel, saab meie juures täiesti uue kuue. Siin on nüüd näha, et Robert Rool on tegelikult täiesti harju keskmine Eesti mees. Ja maitse on tal ka keskmine. Selliseid hommikumantleid nagu tal on siin. Sadu. Ja hommikumantlit ei anta loomulikult niisama kliendile tagasi, vaid see võlditakse kokku väga konkreetse meetodi järgi, mille ma ütleksin nii-öelda leiutaja. Suur grand old man olen loomulikult mina. See on nüüd siis see, mis lõpuks läheb kliendile koju. Ma ei oskagi öelda, kus see tuli mulle pähe. Nii, esimene asi loomulikult oli siia juba ette tehtud. Kas ega ei ole abi vaja? Ühi, nalja teed. Käed on hea, kui on taskus. Tead, kui ma seda teist vaatasin, siis ma ei oleks arvanudki, et niimoodi see voltimine on. Jaa, see on nii ongi. Nii. See ikka võtab aega, jah? Ei, palun väga, enam vähem. Mina näen ikka siin päris palju erinevusi, et ma eelistaks sellist ikkagi saada. Aga sa võiksid teha selle tegelikult ära 30 sekundiga. Noormeste raiskate mu aega praegu. Viises vaid, et ma ühe korra näitan inimesele ette ja juba ongi ta võimeline selle 30 sekundiga valmis tegema. Aitäh sulle. Tubli töö. Te olete väga hea töötaja. Meie töö on tehtud. Ma pesin käed ära just.